Global warming ni bagwi je beremni swlaijakmung phaiwi tongkha, abono twiwi review khlainani nangnai. Srangsalo Durjui Nogorni Holy Cross School o luajijak Sustainable Development and Effort Toward a Better Future theme no twiwi exhibition cum competition panda o kok sanani thangwi abo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Sustainable Development and Effort Towards a Better Future. O theme no bwskango twiwi Durjui Nogorni Holy Cross School o luajijakha exhibition cum competition panda. Panda o narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Panda o bebagwi kaibachi school ni adong rok batailaimungo participate khlaimani koktwma. Panda o kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha saka, kaisa hayung, kaisa nukhung tei kaisa thinang. O kok bothomano hayungni joto ha kotorni ojamarokni bwskango tisaka montri bokhorok Narendra Modi. G20 ni summit panda o nukjakha aboni kotormari. Global warming ni bagwi je beremni swlaijakmung phaiwi tongkha, abono twiwi review khlainani nangnai hwnwi. Call to action. Always we say that action is better than words. It is a collective effort towards building a better and more equitable tomorrow. Today, as we witness the participation of around 15 schools from Agartala, as I have been told, and its surrounding areas, I am hopeful that the ideas and innovatives presented here will not only showcase the intellectual prowess of our youth, but also inspire us to adopt sustainable practice in our daily life. The global climatic change challenges we face demand urgent attention and innovative solutions. It is heartening to see our youth stepping up to the plate, showcasing their understanding of these issues and proposing ways to address them. I believe that the seeds of change lie within the minds of our innovators. As we walk through the exhibition today, let us not just marvel at the creativity on display, but let us internalize the message these exhibits convey. Let us leave this space with a renewed sense of commitment to sustainable development and a determination to be responsible stewards of our planet. I commend Holy Cross School for their initiative and I extend my best wishes to all the participating schools. I have already witnessed the performance of different categories of your school. Really, I admire. Together, let us strive for a better tomorrow, a tomorrow that is sustainable, balanced and inclusive. Thank you. A salni exhibition cum competition panda o hasteni montri okra Doctor Manik Sahano karwi bo manjakha Holy Cross School ni principal tei rwngnokni joto phwrwngnai tei swrwngnairok. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.